Kecil ya, kalian tinggal tulis tulisannya kayak gini ya, yang belum bisa baca. Oh, mana ya? Nah, kalian tinggal bisa tulis di YouTube kayak gini. Kalau kelihatan nggak sih? Nggak kelihatan. Adik bikinnya gini. Suruh makan, suruh mandi. Siapa sih itu mah? Adik gini loh. Sorry ya guys, bentar. Guys, jadi aku itu udah warnai. Sekarang tinggal kita ituin ya. Oh, guntingnya nih, digunting dulu lagi. Ya, ini nanti kita langsung gunting aja. Ambil gunting di bawah. Guys, jadi aku pengen ambil gunting dulu ya. Oke, ini aku udah ngambil. Langsung aja kita bye. Guys, kita udah gunting. Jadi sekarang kita langsung selesai aja ya, karena tadi itu hampir kebuka sama aku. Hey, yang kurang yang kita langsung kata ya nanti aku terakhir kasih tanda license ya. Amat. Oke, langsung aja kita itu. Ini aku udah ambil selotip. Hei, ada solasinya. Guys, kita lepas. Oke, kita solasi bagian sini dulu ya. Oke, kita dulu maksudnya kita kuat nggak ya kira-kira? Pasti aku yakin ini pasti kuat. Kita tutup ya kita lepas dulu deh semuanya. Ini bong sobek, kita ganti dulu guys. Jadi aku ganti pola ya, karena yang tadi itu gagal. Oke, kita pindah posisi aja. Jadi ini tuh aku pindah posisi di tempat squishy-squishy-nya aku. Sebenarnya aku tuh pengen bikin squishy. Ini tempat squishy aku ya. Sebenarnya ini tuh tempat sholat. Dan pertama kita punya squishy ini dan capek. Ini sebenarnya nggak slow sih. Ini tempat squishy homemade. Dan ini pokoknya aku punya banyak lah. Nanti selesai aku tuh pengen review satu-satu itu. Oke, lanjut aja kita warnai juga. Bagus kan? Itu baru ya. Baru nggak pada aku bikin.
So, pokoknya itu baru deh, itu baru kita bikin banget. Ini tadi kita bikin, tapi ada ininya, gantungan kontel. Hati-hati. Kalau ada paku ya bisa digantung. Nanti kita pengen buat homesel. Ini tadi sini kita pengen buat homesel karena squishy. Ini nanti kita pengen bikin homesel ya. Ntar kita loh. Kok gantungannya hilang deh? Enggak teman di sini. Ini juga. Ya ampun. Ambil sholat. Abis ini kita pengen ntar nanti kita pengen bikin homesel ya, kalian lihat aja, jangan di skip. Jangan di skip, ini mudah banget. Ini tanpa beli, tapi nyari bahan-bahannya susah ya, susah banget. Aku ntar pengen bikin review karena kan aku belum punya squishy HP yang rumit kayak gini. Nah, aku ntar kalau udah punya double tip, ntar aku pengen bikin squishy karena itu double tipnya tuh udah habis. Kebetulan double tipnya habis, jadi kita ituin. Aduh, aku mau yang habis. Ini lama tapi kalian harus videonya pasti susah. Kalau aku sih pengen video yang Faber Castell kan, lebih cepet warnanya, nggak kayak gini. Ini tuh tempat squishy. Oke, aku warnanya kayak gini dulu aja ya. Halo guys. Jadi tuh kali ini tuh aku tuh pengen bikin homesel. Sebenarnya sih ini aku lagi bikin squishy. Kita ganti posisi. Bentar ya, aku. Hai guys, sekarang aku yang lanjutin. Ini loh, aku. Aduh, aku lagi baju. Kau lagi naik bajai ya, doko. Aku lagi naik bajai sambil baca ulang. Aku nggak kelihatan baca ulang. Aku ambil squishy dong. Susah kan. Oke guys, segini aja dari review aku. Dan kalian jangan lupa like, comment, and subscribe. Sahabat ceria tetap ceria dan semangat. Dan tidak.